يا عبد الله، ويا أيها المسلم، Alla kome silami, والله أنصت إلي. تصور معي، ركز معي، تأمل قليلا واعتبر. أنا أكلمك، أبدأ بك مباشرة والله. Simi honne, taxasi honne. Ɲeri mbatenga wallahi ni teringa. Mbay sene daɲe, mbay jopana taɲe. Anke mbay kaman ke teringa, بل إنها نصيحة. Noxon ko la ke daga موعظة مهمة إليك. Kabandi na haten kada katanga. O ni ke bire noxon ke hayatu noxon ɲani, o gan xawa me kabandini. O ni ke bire noxon ke hayatu noxon, o gan xawa me waju, na me simba, na me taxasini, na me wulu. Na binne me. Meni xa n xenanga, tanke nti kabandi. Meni n xenange, tanke nti wajunu. Meni n xenange, tantan dina ɲagamu. He, a gari, gida ɲagari, gida ɲugo, mbada ɲayi, mpasene da ɲaxi wo. Wallahi, an dina ɲagamu. Et puis siga nan trinkande, et puis siga nan mugundi. Et puis sigi nan xarangundi, an ga ma xoto xa sugo na me xarangundi. Fare kise na ma sallallahu alaihi wasallam, fare no xaran moxo, fare no xarangundi. Alayhi salatu wassalam, fare nta no kelen kanta birendi. Fare ni sahabanu xarangundi, sahabanu no xarangundi kelen, sahabanu nta biren no kelen. Aba, العلماء ورثة الأنبياء, tono ya nabi mun xaranguta xar tono nterinka. Ke fare nta xa nonga, nabi ɲimme nta xa nonga, nabi ɲimme poti manta ke be ken fare sallallahu alaihi wasallam, fare ɲimme nta xa birene. Qur'ana ni, Alla Qur'an xana Alla faren kama alayhi salatu wassalam, wajundeyi a ga danga. Ha? Xa tuwanu ntirinka, i na xa xaranŋundi, xa tuwanu ntirinka, i na xa ɲameri ti sere, na ka waka hi xonten. An ke nti, an ti ho sire tu, sigi na, i na ɲameri to sere ŋa. An ke nti hi xonte tu, sigi na hi xonten kan na ke mana. An ta ŋa dana kilin tu, i terinka i na dana kilin ko ŋa. Et puis an ke nta tu, ya na ŋa kile be kama, i ma ŋa jahannaba kile kama. An ke nti ke tu, sigi na kama, na jahannaba kilin te. An ke nta tu man can kundani. An ta tuwanu ntirinka, i na mugu sanku kama. An ke nta tu mani bidari ba, tono ntirinka, i na mbo biten ka mena kati noro. Wajunde ken kiyayo, kabande ken kiyayo. Meni ni nge ma katanga ke wati. He. He, hakile kita wallahi an na lagara kota mu. Hakile kita na ŋa jana mu. Ke duna, mbay duna loxo ɲa kona na haqara duna, duna loxo mba ke ɲa kanda. مهما طالت والله فهي قصيرة، ومهما عظمت فهي حقيرة. A ga gilo moxo ma ɲa ŋura a depeni. Wa ga xora ɲa ŋura moxo a loxo ɲa. Duna loxo mba kona na. Duna ni meni kay, ken meni kameni. Duna, Alla gari kebe taga, na ga taga, Alla tira ga taga, duna taga, et puis kotarinto ya ga baka, نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. O kuwani ke ɲiyan xote ke maxante ŋutu wo, a ga kumeno ke ɲiyan xote kama, o kuwana ga kay ŋutu, wa ga sayen kati kale. Duna, Alla ti ke ra ga kun taga, والله خلقكم ثم يتوفاكم. Alla ra ga taga, wa li na ga kerni. A ti ke duna taga, na ga taga, i ti a ga maxa jarabi, a ga maxa suguli, a ga maxa ke duna muru. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. Ken ko digame. A ti duna bire ke maxa ga marsa. ولا يغرنكم بالله الغرور. A marsa ndana ke ŋa ni shaytan Iblis, لعنة الله عليه. A maxa ga marsa. A ke ɲan xarni ke duna, duna murnu, a maxa ga marsa ro duna murenga. Xasibe sa silam. O ga kamana ga ɲagali ti arjanna, n xa ŋana soro ɲagali ti arjanna, arjanna, nta xara di golli menew. I ti golli ni. Arjanna na ta kiyani, la kukuri, arjanna na ta kiyani, ira kukuri ta. Wa arjanna mire ke banari, a na ta kiyani ri batenga, n xa a ɲa gollen ti maxa. Keni gara ɲe ba. Arjanna gollen ga maxa. An ga mala arjanna kitan kan nalle, an ga mala arjanna kitan ni yonki lunya, wala an ga mala arjanna kitan negen ta hino ni kunya wala. Ke duna ncange, ke duna lege. An pa ke hite duru mba kebe. An ni ke wala, an ga ma ke wara arjanna prix, amar san den koteni. He, arjanna, arjanna, a konne ke ne la kukuro, جنات الفردوس، جنات عدن، جنات المأوى, kut kamu konne la kukuri ne ne. خفيف على ألسنتكم لكن ثقيل. Wallahi, ane na ga nanu kaman ka koteni ko ya gollen kote na ga na. A ga rante, na tamu ɲana kama, gollen to kama. Ha? An ke nta dina ɲaxa mo. An ke nti kana lay. An ti yonki lunga la, an ti negen ta hinu la kawala. Ha? An ke arjanna na tanga, parce que haramare mun kundu quoi, i ma ta gutay. Ke kalle. Haramare mun kundu, i ma ta guta arjanna mure. I ma ta gutay. An ga na ŋa taxu, an go tengeni, haqilan tengeni, an ga miri. Taxu ta dana loy ɲeli. An na gollu tara, an na taxu tay. Mais an ke ma taxu tay, an ke nari, kalle nan junta mbugu duna no, an ke na taxu tay, an ke na dana muru. Kalle ri biren, an ga dana muru, an caka halle xabru no. An ga dana muru, an bi la Alla, Alla ga me ga ma, ma tanga hinne muru Alla jonni. An kama hinne duwa. Ha? Ke duna loxen ba koyna ga ya. Duna loxen ba ke ɲa koyna ga ya. Yere liŋe ni kamo. Yere liŋe no kamo. An ga na ɲa banna yere liŋe he. An ga na miskine yere liŋe he. An ga na toxo gume yere liŋe he. An ga na daraja gume yere liŋe he. Ko ni yere muru, tanke ŋa tanga yere muru, anga yere kita ŋa sabaten. Soron dangere ni yere muru, i legera toxo yere ga. Soron dangere ma ho kita, i legera toxo yere ga. Soron dangere i buru ga samanke ni, Xayfaru na mimu, sahabanu, sara surun damanke ngari. To ana xoron ke bire noxoni. Kunni ke Alla dinan betu yere na ho ɲa, na ho muru, na ho ɲa ti Alla, na ho toxo na ti Alla, kun ba ke le ya ga duna wara. Soron ni duna mara ke, nan dangi, nan camanke kane, na burewu, toxo, daraja, ya ke le ki, kayir xoron dangi. Ɲen carre to honi. Honu yolo jin noxoni. Ɲen xote ɲan xati honi. Kun ba ke le ki hankan ɲo sembe. Qur'ana ni kun ju masaro dangari. Xara Qur'ana xara. Xara tuwanu ntenga ga kun xibal kisun gona Alla ke suma kan kutora Qur'an noxoni. An ga hoho lenki, an ga moxo be lenki, an ga ni kebe lenki, an me jati sere an ɲa ga ɲa ga moxo ke an ga xotanga. Ke Alla be dina koy, maxa ke duna muru, ke duna ti muray. E bi nga hibana kona koy. Alla duna tiga, e bi duna mele nga den. Aba hiyo ga duna no na ma Alla nge ma ga tata Alla bi, Alla hin konge. Alla nkane duna ni wondi, Alla mpate duna ni wondi. Salle sume jaka bani saraga mbake nan kino alle, gunno no bange, ke ani duna ni wondanda. E bi ke halle, yani khairi ngari ke na dana loyen. Meta ngana Alla, an gana sallini, meta ngana sumunu, meta ngana jaka mbani, meta ngana yi saraga mbake, meta ngana kino alle, meta ngana Alla bata, nga ken kona lunge be gari kenni an gana dana bira mangara lungentu. Enke, c'est parce que an gana salli, salli ke wucce ndo na kotanda o. Parce que ken ɲime, an pay ke bete be, ho hada batenga. Mais a toxono ti Alla, an na ɲa ti Alla. A toxono ti Alla, ke be gara batenga, ken toxono ti Alla, an na Alla bate ke be, an na ken Alla. Est-ce que an hamuwa? An ga luwen kita minne, ken nan bi caro a dana noxo birambe. Sere ma tumare saxa, sere sona tongo mera, kon tumare. Kon tumare. Alla ga ni sere tumani ke dono, sere ga ni Alla ga laxa heni ke dono, fare ni laxa heni dantanga. Mais fare tuma, fare laxa heba. A kinda nga njabi ana as'aluka billah, mpaka manan tirini, fare laxa hen kinda, a ga laxa hen ko be. A laxa he minne. An ke mpay ke lenki, an ke maxa nda ke an laxa henga. Yiran xorano ke. Ha? Bugan daw ke. Wosiye ke. Jamana xoran dige ke ngara jamana ngarni. An ke maxa ke an duna yinga. Toxo xore ngara mbatenga, toxo daraja nga danga, toxo kallangunte nga danga. An ke maxa ke an duna yinga ba. Na bure nge manga saka ke tasu xoro ngure ke an duna yinga, duna yinga bet ke yo. Mpake konna ke gana, a gana lunge ngen tonga. An xaga kala. A gana lunge ngen tonga, an xaga wotini. Nti kotarin to manga woti ke duna noxondi. An na bure ke alinan jarna, Alla gana ka hanga bira mana ba mo ken sa noxondi. Est-ce que an hamuwa? Alla gana ka hanga bira ma, nan bu ken ŋa ten woni. Alla gana ka hanga bira ma, nan jahandi. Alla gana ka hanga bira ma, anan ciginan tanun kamma. Ke na bure be ga magari. Aran ke, awan kisina kalla ba, an kisina do xaburu duma. Hey, miskine banna, a xa su xa xaburu keriya. Haramare mi ŋa ke duna murnu, Alla gana lenkara gaba gaba ke duna yi. Ke duna linge ngari. An ga noxon paga jinga. Ha? Uci nangarana, joxe nangarana tanji. A gana ke duna linge gana yi. An ga noxon paga ke ga nuxoro kuselu ŋa. Mangana yi gana an ga toxo sinangira ɲigunun ko, ɲiga nungoro. Woni kiya kamalengi. Ke wosiye, an na noxon paga, an noxon paga, a xempe, a kiɲa, a xempa ŋa no ŋa, an gana yi, an ga kinan xempa, an gana mi, an ga kinan xempa ŋa. Mais ke ti aljanna di yo, nta gana aljanna muru. An ke gana yi, an gana tila, mangana noxon paga, mangana ga joxe yere. Ha? An gana illa gana kira ŋa ma ɲaxo ɲa ŋa hale moy ndey. Duna, aba ken ba duna yi. An gana woti fo kana ga doton gari ken ŋa balaw ɲa hakilla ŋa. Ke duna, mula kana laga an gana ŋeri, an lan taxa tundono sahara mare mo kita. Duna, an gana sokuna ken ŋa illa gana kira ŋa ma la ken ɲa ke timen pankarni. Ke duna, pa an ga ma sege, Alla ganji, horan kiten ŋa, an na Alla ganji to han kiten ŋa, an na wara, an na sogonu dan dan do bane ɲa halle an na sumbu. An ɲa nan tini ko sobe ɲani, an tini ko selin xoro ɲa han kiten ŋa. Duna heya. Nti duna ni. An gana dalla bito ni, bito sika an ga ma yanqi. Yaxari dankate ku dankate. An gana bito sika, bito ɲankata an ga ma yanqi. An ga ɲana moxo ŋutu, an timine. Alla ga ran taga na sufunu kubera ŋa. Dingira no gona no ŋeni. Nton ku kona, akramakumullah, la naxa doro. Lingon ta konneni. To ko ndiga muɲani. Hibenu ga nta dungeni du sonondini. Inna Allah yuhibbul mutahhirin, Alla n seni yomu ɲamu la hibenu ga ke meganta wa i ganti yankini, i ganti du sonondini, i ganti inti bogora nuku, i ganti kunsini bakadwa. Ken dalla nan duwa ke, a gana dalla, a gana don kama ko so kindiga. Biran be an gana dalla, an ga tuna timen ŋa. Yaxaru benu ganti, i du sonondini, i di kinano gana matalanga, yugo ko benu ganti so, i kinano matalanga. I menu ga tuga kebe kama kelenki kebe gi yawo. Nti ke so a kitane yogo noxondi. Yaxarin dankante yugo nti mulla, yugo dankante yaxarin nti mulla. To magare. Ha? Ke duna. Ayan ke ɲimen tamula ŋa orjexe me kitana yaxarin kunda. An ga kanna orjexen kololon ŋa, a saren da orjexen xibaren ŋa, ma yigen xibaren da jimminen xibare, i ga ne tuntaxa hari go ɲimme tuntaxa, tarfeni me timen taxa linganda. Duna heya. Duna, aba janna kentano. Et puis timenti arjanna noxondi. Serero timenti na arjanna, timenti no non cenne, an no mexentiri. Arjanna. La hawla wala quwwata illa billah. Alla arjanna ma ngutora sa wallahi. Khuludun bila maut, kallen tiri. Kalle ganti noxo be ken ɲimme a lingeni sa. Wallahi, o maxa har se kuten ga ma kalle ganti noxo be ken ɲimme a lingeni. Kalle ga nti noxu su ke liŋe ɲani. Mais kalle ga noxo be, a ga kunti ken liŋe. Ken liŋe ni minne ken. An ga na yaxarun kita, kotarin to an kara mbagiri. Yaxarun ga na yugun kita, yugun ga liŋe da kotarin to kara di kuɲu to. Yugun ga na ɲa banna ŋa ke na buren kita durma kotarin tana ga ro goren te kinale. An ga na ɲa tuwana xore, sa an ta an daraja ŋa koni noxu su kotarin to an daga soxa noni. Yo ken kan be su tuwana, Alla ga ra mbire ŋuri to on killen kama. Ho kan be su ken kay. Ho on tese. To xo ni nema ɲa yi, يؤتيه من يشاء. A na kini yemme ɲa kebe ndali ŋara من عباده, gella kununga. Duna, ha? An ke ɲime, ate, nda, o na arjanna muru, silaminu ga sigi, laga hiya, laga hiya, nkempa arjanna, tume nkempa. Masa hantino ŋaw, an to ini kamo, to inda arjanna, docteur tino, docteur kantino, masa hantino. Tanji xibaare ntino, sobe xibaare ntino, joxe nti arjanna ri, ndega na minne, joxe, meni joxe. Joxe mpintalle gana, tanji mpintalle gana, sobe mpintalle gana, laga yanqe ntino, murantino ŋa, immankara ntano, mulantano, noxuru ŋatte ntano, geji ŋatte ntano, he, watten xembere dunari. Silaminu xa sigona ke ko, arjanna laga hiya duro, watten tino ŋa, toran tino, xonnaxun tano, me kortende tino ŋa, me lebunten tano ŋa, me maxancenden tano, me hasiraxun tano ŋa, me bononden tino ŋeni, na mbutu me ken tino, an ŋa n kandi ŋen kandi, an ŋa ŋe tasi ŋen ŋe tasindi, ntantu antintu hoho ila xayri. O gana mo ko me xanu ti Alla, o ga mulo na mengeri. Alla na no ku dingira ko yoy. O na ga mengeri na masala, halle o na wari kandi. An pora xaru ŋa ŋureno ŋa, ya birin birin nan kara, an pora xaru ŋa ŋureno ŋa, suxenti ya xaru no mena xaru ŋa, ya xaru nco hore xaru ŋa no ŋeni, ya laga hiyan hoha mulla, yani, an ke, yugo ɲani an xanu, hoha mulla, ɲani xanu, hoha mulla, na ɲa xanu. Xonna xunta xaru nco no menu suxenti sono mun katime. He, ke suxe ya merga dunari. An ŋe to nti kapanga dunani koy. Laxara kota, yugo ŋa na ra janna dunke ŋa, hore xaru ŋa no ŋa, ko haqqen tay. Har to anu ŋa na gere haqqe ko me haqqen tay. Haqqen tay. Anti ɲemene. Yaxarin cire be an ŋiri, an kina betu, an ga duna an kina rengiri, an da an kina ŋa ne ŋa fati. Allah subhanahu wa ta'ala, laxara kota, an ga na muru Allah maxa, an ga ken ɲugo mulla, Allah na ken ɲugo kina ŋa xari. An do ken na yaxi meke. Komi yugo be ga na yaxarin cire be ŋiri, a ga mulla Allah na ken ɲugo yaxi ŋa janna. Ken xara wa ɲana. To anu ŋa kono nanti yaxaru le su dunari, Allah wa ken kappa an pora xaru ŋa janna noxon. Silaminu kunu to axundu gamune. Xari ku muraja gan jay kat tuwanu ŋa, wallahi na ku tafsila xara, in tabiyana xara. Xase kat tuwanu ŋa, ina Allah gallen ga xara gani hamu. A ga na janna mu duna mure ke la he ho sundari. An ga na mexe mangande ga yankiya. An ga na yanki noxo be no ɲime mexe nteni, fo kan na sonondiya. An ga na sobe ŋara mangara ɲime murey. An ga na ga sobe mangara ɲime muru sobe ŋa teli manka ɲime ga ɲakkan sobendi. Duna ke tunu duna. Ah, mere muru. An ga na ga sobe ma ɲime gara ɲime muru sobe ŋa. Hari an ga na hankan jabi mangara ɲime muru hankan jabi ŋa. Soron ta time mulla ɲime ta time mulla. Hari lagan ji an ga na to hantan bala nan ta ko ken dingiray. Nti ke sunu duna yi. Sere ga ti gaba gaba iran kiya muru. Sere ga ti ni biren jongini kiya mure. Sere be ga tanken ti soron to kono ŋa. An yani fo kan na soron tampinani hinu kotani kortani bono. Doga duna yi. A ga na yere gini mura, yere gini sabata lunga ɲaga yere, maxa daga subay, maxa daga joxeni. Bito hil ɲana nige. Tantira na joxeni. Bita bane me sere be ga kenya na tantara na joxeni. هذا مريض. والله مريض. Ke woti ndeni. عليه أن يذهب إلى المستشفى أن يشوفوه الأطباء. Ken kama da docteur na hay. Bita bane ɲa mara sobe. Bita bane ɲa mara joxeni. An ŋutu ndeni. Ngar janna kentino. Cey, silami o yigina. I treme ban pajunga nay. Allah na ri tay. An pajunga seringe be, an pajunga hi ho kalte suwey. كلما تشتهي الأنفس, yonki ho mulla suwa, yani, aljanna no gondi. Hunan qaw ŋonunge, hunan qaw yaxaru ŋono. Et puis, lemina mucunu ŋono, wildan mukhalladun. Allah gari kun tagani, waranu ŋe ga jan noxondi. An haru yono wana maxa ta, i ga an binu neberni, i ga mururu. An sere di sere deguni me. Ha, ha, an pajunga ho hoyi. A warni, laga hiyari, tampin tari, ho hon tari. Ke duna. Ke duna, ke duna ga ta gaba ga ni geram. لا حول ولا قوة إلا بالله. كلما رزقوا منها من ثمرة. هذا الذي رزقنا من قبل. أتوا به متشابها. ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. An nonga. Seringa dumene noxo be no muru sa janna. An ga na ro an ta baka. No muru, me duna, nda mbaka yere ya an kalla ni yere wala. An ga na na wurguma an kalla, an ga na ya miskina an kalla, an ga na Allah bata an kalla. An ga na muna an kalla. An ga na hillan kapana an kalla, an ga na yani mu'min an kalla. An ga na ya dawa guma an kalla, an ga na ya Allah kutana ya dante torandana hasidi xonne, maxancendana bison xonne, kortendana jambante, butanan xore, ya dante, ha, hanka gume, an ga kalla. An panka, xempene ke dunari, ngala xara kota hankantandi, sembentandi. An ga n xaburu noxon, Allah nta har diyon kono. Xari, duna mure ke ɲa honne, Allah ti xa maxa jarabi tay, an maxa ga sugula, an maxa ga fitna, xari, laxara kota muru. Yunna ligari, ka ligari, la hiya al-hayawan. Non ni ɲelina ta, law kanu ya'lamun. I ga na ɲi ga tu, wallahi, ganjima, laxara kota muru. I ga na ɲi ga tu, ganjima, dana muru. I ga ɲa dana lunŋe ɲi meto a kempa. Ganjima, i no muru ki baraka duna. I ti Alla ra o keri, o keri gella ru yunga ma, kiɲe i ɲemera ŋa, o kera nore kati arjanna. Hubenu kanu ŋa kene hursuru benu anu hamu lala duna girne daga kati arjanna, ndegi ne mangari. Hursuru. Me wuru buru na duna le ɲa muru. Illi golli. An ke ŋa ira, an ke pa ira muru, an ke ŋa mulu harsa na dume. An ke ŋa mulu harsa Alla na, 40 sine ka, 40 sine maxa. Alla na tiyani 100 sine ka, han 100 sine ŋa. An ke meni kana ŋa. An ke ŋa na tanga bire, komodu sine me bire na ŋa, kotan tanga kalla. Yere lingeni ba. Kalle ŋa no be no lingeni ba. Nta kan tewro na ke koni mera. Ko na ŋara, hasa ŋara. An ke ti dugune sare. An ke ti dugune wori kitana. Ke duna, ke duna bane batenga, tanke ŋa na wori kita. Yani an ŋa, an forum ŋa bono. An ŋa na wori kita. An ŋa xumana. An ŋa na wori kita. An ŋa naxa sini. An ti kanale, an ke ngirti mina. An bo ɲe wori, an bo kamone. Nti sero gona ni sababu gara liti. Kunga nti o gana itu mutona. Arme tu mutu, ona itu xoro mutu maxa sare. Ke an sasa nan ke an me dunari. An me yagni. An me lemme kitana. Et puis an me taxun kari. Et puis an me yigande megana. Et puis an me mini. Et puis an me nimisi wasana. Et puis an me yirame merodi. Nsoro ɲa sababu ndi kunni ti ute ŋara na alme tu ute ŋara pour que an na li. Ali an ken kata an ken killa tarra kuma ken killa tarra. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ittaqillah wa hasib nafsak. Kena la na ɲonki muraja. Ken wallahi. Jambe ŋara. Giran kina jambana. Giran kina jambana jambe ŋara. An ga na kina jamban ka an gila nti Alla jambana. An ga na Alla jamban soro ma Alla ga na kindan baten ko sa ga na kita maɲa. An na ɲugo ɲa jambana ka Alla he. An ta hu kalla yi. Alla nta Alla jambana. Ti Alla nta ko. Wa an feranti tele kane. Alla ga na kita koto sa ga na ka kapu lan tufrit. Alla nta dutani. Wudi gam teren kare. To awun gam ɲa Alla no gam sawa. Na khair kino daga. No daga sutule no mo siren kina daga. No to billaga. Kada pora. Pora.